Me oleme rahvas, kes on otsustaval hetkel üheskoos tegutsedes hakkama saanud ka võimatuna näivate asjadega. Talgud on juba aastasadu eestimaalaste ellu kuulunud. Koos tehti ära kõik suuremad tööd ja tegemised, mis ühist elu ja keskkonda paremaks muutsid. Püstitati maju, ehitati kiviaedu ja linnuseid, tehti põllutöid ja mindi appi nendele, kes seda vajasid. Selle aasta talgupäeva eesmärk oli julgustada inimesi koos tegutsema ja suunata neid võib-olla ise ette võtma selliseid asju ja märkama asju, mida oma kodukohas või töökohas paremaks muuta saaks. Talgupäevaks kutsusime üles kõiki eestimaalasi enda naabruskonnas, külas või linnas üles leidma neid olulisi asju, mis ammu ootavad tegemist ning mida saaks üheskoos esimesel mail talgute korras ette võtta. No, talgute korras saab ju ära teha alates kõige väiksemast hoovi või tänava pühkimisestki, kuni maja ehitamiseni välja. Ettevõtlikud inimesed panid oma talgud Teeme ära veebikeskkonda ülesse ja hiljem sai siis iga soovi avaldaja ennast kirja panna sellele talgule, mis talle kõige rohkem huvi pakkus. Kuid mida talgute korraldamine endast kujutab? Esimene asja on ikka see, et räägi sõbrale ja arutas asi korralikult läbi, mida kui palju on vaja, palju inimesi on vaja, palju on vaja materjale, missugust tehnikat on vaja ja mida siis nendele inimestele ka pärast talgupäeva pakkuda. Ma usun, et kõige tähtsam on võtta kontakti nendega, kellel on talgujuhi kogemus. Küsida, et mida kuidas teha, et just need eelnevad etapid, idee läbi arutamine, hea kommunikatsioon ja jätkuperspektiiv. Et kui need põhiasjad on kellegiga läbi arutatud, see annab kindlust. Kuid mis saab edasi? Mille peale peab talgujuht talguid kavandades mõtlema? Vajalikud ressursid aja ehitamiseks, eks me vaatasime oma kulud-tulud läbi seal korteriühistus ja leidsime, et nii palju on ja naabrid olid ka nõus natukene toetama. Ja toitlustamine oli täitsa oma pliidid panime tööle ja Erne suppi tegime valmis, nagu talgutele kohane kilu või leivad. Kohvi, muffinid. Ja just organiseerimine on kõige tähtsam, et sul on olemas inimeste jaoks tõesti toitlustus, kui on vaja transporti küsimused lahendatud, ma ei tea, meelelahutuslik osa, mis on minu mõelest ka hästi tähtis. Esimesel mai talgupäeva ühine korraldamine annab kindlasti selles mõttes tuge, et lihtsam on rääkida kohalike omavalitsustega, lihtsam on rääkida toetajatega, kõik mõistavad see, kui sul on vaja mingit toetust, kui sa teed oma talgud üksinda, siis lihtsalt kõik see sarnane tugi võib jääda ära. Kõik vajalikud ettevalmistused tehtud ongi aeg ühtäkki sealmaal, et koidab talgupäeva hommik. Eks selle talgujuhi töö on lihtsalt koordineerida kogu seda asja seal, hoolitseda selle eest, et kõik töö oleks korralikult seksioonidesse jaotatud ja ei tekiks suurimaid selliseid tööseisakuid ja kogu aeg oleks kellelgi midagi teha ka. Ja loomulikult, et siis inimeste heaolu eest ka seista, et oleks tööohutus tagatud, et oleks lõunapausid sellised, kus inimesed kõik süüa saavad ja et see hea tuju ikka säiliks ja nii edasi ja nii edasi. Mingit kosmoseteadust seal nüüd küll ei ole, pea see tahtmist endal on. Võib-olla ongi nagu see talgujuhi ülesanne ka, et inimesi oma vahel sobitada ja kokku viia ja suhelda nendega ja uurida, kuidas töö edeneb ja kas on millestki puudus ja võib-olla võib midagi tuua veel juurde või... Töödega on nii, et ega tööd loomulikult kõik lõpuni tehtud ei saanud. Sellepärast me seda tööde tegemist ka nüüd siin aasta jooksul vaikselt jätkame ja võtame jälle uusi objekte juurde ja lõpetame vanu ja selline talgutegevus käib meil külas peale esimest maid ka edasi, ilmselt järgmise aasta esimese maini. Ühel õigel talgupäeval käib ikka töö ja lõbu käsi käes. Talgupäeva lõpetasime siis ühise söömaajaga, tegime talgulistele ka telgi sauna. Ja päris õhtu hilja oli ka meil professionaalsete muusikute poolt pakutud tantsuõhtu. Ka vastutasuks oligi lookas laud õue peal, soe saun
ja muusika. Oli bändid ja sai tantsu keerutada ja oli lihtsalt lõbus olla. Nii et ma usun, et kõik jäid rahule, kes lõpuni välja olid ja taga siis ide on olnud väga positiivne. Nii et kõik oli nii nagu peab. Esimesel mail peeti talguid 1130 erinevas kohas. Saartel, järve ja jõekallastel, metsas ja linnas, külaplatsidel, tuhamägedel, linnustes, koolides ja veel paljudes teistes kohtades, kus vajalikud tööd ootasid tegemist. Talgutest võttis sel päeval osa rohkem kui 31 000 eestimaalast. Sügav kummardus kõikidele nendele teotahtelistele inimestele, kes võtsid ette ja oma head mõtted talgutena teoks tegid. Palju vajalikku sai Eestimaal sel päeval tehtud. Ma usun, et see päev andis paljudele tunde ja teadmise, et ühiselt tegutsedes on ka võimatud asjad võimalikud. Eestimaa on täis imelisi inimesi ja läbi selliste ühiste tegemiste on võimalik väga suuri asju korda saata.